Jalannya ngeri pokoknya di sini nih. Kita nggak pakai double mas ini mas. Sana mas. Enggak, Pak. Oh nggak pakai. Oh kalau nggak pakai langsung aja pak. Ya ya ya. Wow no. Oh. Wih sampai yang pegang kamera jungker. Apa yang terjadi? Ya saudara-saudara. Ayo. Wah tingginya loh pak. Tinggi nih pak. Coba pak sentek dari sini pak. Ayo pak. Langsung gaspol rempol pak. Oke, Pak. Yang penting enggak pas, Pak. Ayo. Wah, ternyata Mazda oke juga. Keren. Oh, lagi. Oh. Itu asli Pak, hutan belantara. Ini pegunungan Amazon. Daerah padang gurun. Daerah padang pasir. Sana itu keren betul. Gunungan keren pokoknya itu ya. Samping sana itu tebing yang tinggi. Itu pernah diikutkan lomba. Wah, dipotong, Rul. Wah, Mati kita nggak bisa turun. Dari sini. keren kalau ini jalannya agak lebar. Bakalan kita terpendam di sini. Ini standar HD bisa Pak ini masuk. Oh iya Pak, kalau Adi bisa masuk. Wis, tapi mantep Pak. Emang awal start lokasi dari mana Pak? Ekonomi ya sedikit keliling. Oh ini nggak bisa ditambang ya, rawa ya? Ini bukan punyanya DKP Pak. Oh gitu ya. Wah kok dihancurkan Jawa DKP ini. Gunung-gunungnya. Ini batu baranya ini suruh